Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ miˬ ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ ehˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ taˍ peuˬ ve k'o, awˇ pun ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇ nyi leh mvuhˇ haw lehˬ, ngaˬ huiˉ maˬ a shu awˬ g'aˇ ciˉ uiˍ le k'oˆ leh, tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ uiˍ ve ngaˬ uiˍ ve k'oˆ daꞈ ve chaw maˇ peuˬ g'a. Chi htaꞈ pa taw, shaˉ hkiˆ cawˬ tuˬ awˬ pon te-a tehꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ nyi peu-a htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi hk'a dehꞈ veuꞈ jiˇ k'aˆ jiˇ leh le, k'oˆ aˉ poꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ leh k'awꞈ peˍ kaꞈ, awˬ caˆ hk'a dehꞈ hpeh tsuhꞈ leh, hkuˉ nuˇ bawˬ hk'a dehꞈ hteꞈ tcuhˉ leh, kuˇ-ehˍ k'ehˆ te leh te to chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi leh mvuhˇ haw k'oˆ daꞈ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ chaw chi teˇ hpaˇ veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ tuˬ te-a. A shu yawˇ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ tuˬ te g'a k'o, chi hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Chi pa taw leh awˉ lawˉ peuˇ mvuhˇ haw taˍ te ve yoˬ. Mvuhˇ haw lehˬ, aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ meuˆ paˍ hpehꞈ ve pa taw, chaw chi hpaˇ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh laˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ mvuhˇ haw te leh meuˆ piˇ-a ve, a yehˇ yehˇ meuˆ piˇ-a ve, a ciˉ heh chaweh meuˆ piˇ leh, aˉ poꞈ naˇ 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 k'ai teˇ pawˆ k'awꞈ gu veuꞈ sheˍ ve, a ciˉ heh chaweh k'awꞈ meuˆ-a leh, naˇ naˇ k'awꞈ te teˇ pawˆ teˇ hk'aˇ shiˍ teˇ peuˬ hk'a peuˬ k'awꞈ gu tiˉ sheˍ ve, a ciˉ heh chaweh k'awꞈ te piˇ-a k'o, aˉ poꞈ htaꞈ hk'a yuˬ tiˍ leh, kuˇ-ehˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ te leh maˇ k'ehˆ tuˬ awˬ pon maˇ jiˬ zuhꞈ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve, hk'aˬ ma meuˆ-a kaꞈ aˉ poꞈ chi maˇ k'ehˆ-e. G'aˬ meuˆ-a k'o g'aˬ yuˬ tiˍ sheˍ ve, g'aˬ meuˆ-a k'o g'aˬ awˬ to htaꞈ ngawˉ htaˇ sheˍ ve pa taw, te maˇ g'a-oˬ ceˇ. Chi pa taw leh, ngaˬ te maˇ g'a law, nawˬ k'awꞈ te nyi k'oˆ leh teˇ pawˆ mvuhˇ nyi k'awꞈ te ve yoˬ. Mvuhˇ nyi chi lehˬ, chaw chi hpaˇ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh kuˇ-ehˍ te laˬ ve chi ve htaꞈ yawˇ mvuhˇ nyi g'euˆ hpehˇ piˇ-a ve yoˬ. Hpehˇ piˇ-a ve teˇ naˇ, oˇ hpaˇ a ciˉ ciˉ haw la ve, haw la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, teˇ hk'aˇ shiˍ hpeu-a laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw teˇ hpaˍ loꞈ-e piˇ teˇ hk'aˇ shiˍ hpeu-a laˇ ve, a ciˉ k'awꞈ hehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ, k'awꞈ peˍ hpehˇ ve awˬ caˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˬ k'awˇ-a laˇ ve awˬ yawˇ haw jaˇ la ve pa taw, mvuhˇ nyi chi teˇ pawˆ a ciˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chiˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, chiˆ-a laˇ ve pa taw yawˇ hkanˍ maˇ g'a, haw jaˇ pa taw hkanˍ maˇ g'a, aˉ poꞈ chi k'ehˆ baˬ sheˍ leh laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ sheˍ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ a ciˉ k'awꞈ te hehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi chiˆ ve aꞈ k'awꞈ hkanˍ maˇ g'a leh aˉ poꞈ chi oˉ k'oˍ hk'oˆ k'awꞈ g'awˆ beh sheˍ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ hehˇ chaweh k'awꞈ chiˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ chi maˇ hpehꞈ-oˬ. K'awꞈ peˍ caˆ kaꞈ hpeu baˬ, aˉ poꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ, awˬ hk'aw ve aˉ poꞈ ehˉ kaꞈ caw k'ehˆ baˬ, haˍ htaw kaꞈ k'ehˆ baˬ, hkuiˉ nuˇ kaꞈ caw k'ehˆ baˬ leh awˬ hk'a leh, chaw teˇ to ve k'oˆ nyi hpehꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tanˬ leh mvuhˇ nyi leh mvuhˇ haw eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ nyi lehˬ ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ leh g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ haw awˬ hk'a leh awˬ baˬ lo chehˇ leh g'aˇ hteꞈ meuˆ piˇ ve pa taw, awˬ baˬ lo nyiˉ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ aˉ poꞈ k'ehˆ tuˬ te maˇ g'a. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ, g'aˇ u teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ baˬ lo g'aˇ hteꞈ nyiˉ piˇ-a k'o, yawˇ hkuiˇ ve yoˬ, cehˬ ve yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, mvuhˇ nyi k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh yawˇ awˬ hk'aw hpawˇ g'aˇ hteꞈ haw tawˆ piˇ la ve pa taw, awˬ hk'aw hpawˇ haw-a htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ ve, g'aˇ u kaꞈ oˇ awˬ hk'aw ve awˬ yehˉ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la htaˇ, awˬ g'uiˬ k'oˆ hkuiˇ leh g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ nyi chi yawˇ awˬ hk'aw hpawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ tuˬ te piˇ-a leh, awˬ htaꞈ hpawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi k'ehˆ baˬ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ te 10 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ Saˍkehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'aˇ htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui maˇ te ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ haw meuˆ ve pa taw, aˉ poꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ngawˉ htaiˇ ve hk'e le, tuˍ ve neˇ ve chaw teˇ hpaˍ peˬ maˇ g'a, pa maˇ g'a. Chi pa taw, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ tuˍ ve neˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn, paw sha ve sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn, paw sha ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ maˍ ve chi, awˬ htaꞈ hpawˇ lo te leh meuˆ ve mvuhˇ haw hk'a shuˍ, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw pa maˇ g'a hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Saˍkehˇ geh lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ naˇ, Saˍkehˇ htaꞈ yawˇ bon hkawˇ maˇ g'a maˍ sheˍ. Saˍkehˇ awˬ nawˬ shu mawˇ heˍ caˇ ve law mehˍ, awˇ pon hk'awꞈ piˇ mehˍ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ sheˍ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ tehꞈ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ sheˍ. Bon kaꞈ maˇ g'a maˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍkehˇ ve aˉ hk'aw gaˬ la ve ceh tiˉ kaꞈ Saˍkehˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ sheˍ le. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ-a. Yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ sheˍ, shu htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceh tiˉ hk'e Saˍkehˇ ve nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ-oˬ ve tawˇ kawˆ ve, nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve, chaw teˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ teˇ pun heˍ jaˇ k'o, awˇ pon hk'awꞈ piˇ-a. Chi teˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ naˇ shuˍ shu mawˇ a nawˬ heˍ-a k'o, nawˬ teˇ pun hk'awˇ-a k'o, awˇ pon nawˬ g'a hk'awꞈ piˇ ve. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ-a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw tawˇ k'oˆ-a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ te biˇ-a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ maˍ laˇ ve nawˬ shu htaꞈ maˍ piˇ-a ve teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ sheˍ kaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ awˬ hk'aw lo beuꞈ tawˆ la ve, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te-o mehˍ, te-o mehˍ, chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw naˍ paw hk'aw kaˇ leh chaw paˉ kaˇ leh chaw paˉ tawˆ-e ve ceh, teˇ paˉ kaˇ leh teˇ paˉ tawˆ-e ve ceh hpehꞈ ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui mawꞈ k'aw caˇ keu leh uˉ peꞈ hk'aw gaˬ ve pa taw, uˉ peꞈ hk'aw lo ve awˬ g'aˇ chi awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ geh te hkui kuˇ laꞈ kuˇ geh k'ai leh teˇ to teˇ leh maˇ chehˇ sha ve hk'e le ve ngaˬ hui bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ hk'e le bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la piˇ tuˬ loˍ ve law. Nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ nyiˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te-o k'oˆ laˇ htaˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Saˍkehˇ awˬ te-o maˇ g'a k'oˆ sheˍ, yawˇ te-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ te-o k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te g'a ve. Chaw G'uiˬsha ve kanˉ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le teˇ maˬ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ, shu te k'oˆ ve pa taw te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Dawˇ haˍ leh te ve pa taw kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. G'a te ve htaꞈ pa taw te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, nyi Kawˇrenˍhtuˆ ve ka naˉ ve k'awˇ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ tanˇ ve luˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ taˍ ve. Te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ma Saˍtanˍ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ te k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui k'oˆ a htaˇ yaw a htaˇ te ve k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hpu nehˉ maˇ yaw laˇ mawˬ, nawˬ ngaˬ tawˇ lehˉ maˇ yaw laˇ mawˬ k'oˆ piˇ a htaˇ tawˇ yaw ve k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ a htaˇ nawˬ te ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ ve maˇ heˆ hk'e k'oˆ ve naˉ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ law k'o, shu te maˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ te tawˆ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, daꞈ ve te miˬ shiˍ a kaꞈ maˇ shiˍ pawehˇ te ve. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ tawˆ la ve le. Ngaˬ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, a shu le k'oˆ le, na k'awꞈ na hk'awꞈ a ve pa taw hpehꞈ tawˆ la ve. Shiˍ a ve maˇ shiˍ pawehˇ te ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw lawn tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ piˇ leh, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ paˇ neˇ ve chaw a shu le tehꞈ na htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e chaw yaˇ htaꞈ haꞈ leh ga piˇ te piˇ cawˇ ve shiˍ a kaꞈ maˇ te ve, te k'oˆ laˇ htaˇ te ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te k'oˆ laˇ htaˇ te ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Saˍkehˇ lehˬ, te-o maˇ g'a k'oˆ piˇ sheˍ kaꞈ, yawˇ te tawˆ la ve chaw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw beuˆ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ te-o k'oˆ htaˇ te ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ ve k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ te-o maˇ k'oˆ kaꞈ te tawˆ la ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ tu la k'o, awˬ chiˇ awˬ te caˇ-oˬ mehˍ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ tu la k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon awˬ chiˇ awˬ te k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chi hk'e g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw shiˍ ve, chi ngaˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw jawˬ ve. Saˍkehˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ sheˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ mehˆ k'o hpehꞈ tawˆ la ve, beuˆ tawˆ la ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ tawˆ la ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3:23 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Chaw yaˇ awˬ pon te ve k'oˆ k'o, nawˬ hui maˇ te gaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve dawˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ tehꞈ shiˍ leh nawˬ hui te tuˬ ve. Chi pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tehꞈ dawˇ leh te tuˬ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 41 tehꞈ 44 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ taˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ a shu nyiˉ te ve le. Teh taˍ ve awˬ liˇ tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ cawˬ ve aˬ. Yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ chi ceh tiˉ cawˬ ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ pon ngaˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ leh, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw yawˇ hpu tanˇ kawˆ hk'aw keu ve, nyiˉ te baˆ te piˇ a ve maˇ heˆ aˬ. Nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh te ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Chi pa chi ve htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve aˬ, mehˇchawˇma chi shu aꞈ kehˉ hpu tanˇ keu maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ keu ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 3 te leh 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ naˍ manˇ hawˉ kaw yuˬ laˬ leh, dawˆ hkoˇ sheˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˍ piˇ ve. Naˍ manˇ hawˉ kaw oˇ ve k'o chaw dawˆ hkoˇ leh shehˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'e te jawˆ pfuhˍ leh teˇ jaˇ teˇ jaˇ shehˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ 300 hpfuhˇ ve ceˇ, teˇ hk'awꞈ kanˉ te ve teˇ hk'awꞈ ve g'a hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o hk'aˬ ma hk'aˆ jaˇ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˆ hkoˇ a leh shehˍ ve k'o htaˇ, hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi hk'e te tuˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ tawˆ piˇ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ leh maˇ dawˇ tawˆ laˇ k'o, te maˇ g'a, te maˇ haˆ, saˍ kehˉ hk'e le maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ te 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh k'oˆ ve chi yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh g'a laˇ ve kaꞈ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ a tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ biˇ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ca la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ a ve yoˬ. Ngaˬ a ciˉ tehꞈ a maˇ k'oˆ le. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh hk'a peu-eˬ piˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 36, 37 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Baˍnaˍbaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ cawˬ ve miˬguiˬ hawˉ a leh a ciˉ maˇ teh a, hk'a peu-eˬ tcuh yaˇ hui mehˆ hk'oˆ lo taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Tcuh yaˇ liꞈ 5 teˇ te 10 hpaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Aˍnaˍniˆ Saˍhpiˇraꞈ k'o miˬguiˬ k'awꞈ hawˉ a ve, teˇ hkoˇ teh a, teˇ hkoˇ ceh yuˬ k'ai a k'oˆ leh, teˇ hkoˇ teh leh teˇ hkoˇ yuˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, Baˍnaˍbaˆ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, teˇ hkoˇ teh a tuˬ ve leh hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'awꞈ hpehꞈ tawˆ la le k'o, awˬ baˬ lo hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Nyi ma hk'aw lo awˬ hk'aw hpawˇ lo ceh tiˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, nyi ma leˬ ve Saˍtanˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ a shu kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a lawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yoˬ law k'o, te-o k'oˆ htaˇ te ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hiˆ nawˬ laˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ taˍ ve pa taw te-o maˇ k'oˆ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a biˇ biˇ lawꞈ lawꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ te kaꞈ maˇ chehˇ g'a le. Mvuhˇ haw meuˇ a laˇ k'o, aˉ poꞈ k'ehˆ la dawˇ leh g'aˇ hteꞈ yuˬ tiˍ ve gawˬ leh kaˆ leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ laˬ ve htawˇ kaꞈ, haw chiˇ a laˇ k'o, yaꞈ taw hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ leh, teˇ pawˆ tiˉ haw jaˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hpehꞈ tawˆ la leh beuˆ tawˆ la ve awˬ ceuˬ, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, a shu kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a tsuhˇ maˇ g'a, yawˇ hk'awˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve chi, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ, nyi ma hk'aw beuˆ tawˆ la ve chaw, Saˍkehˇ hk'a shuˍ k'oˆ tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ mvuhˇ nyi teˇ shiˍ awˬ hawˉ miˬguiˬ chi mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'a chehˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ hk'a na hk'a henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ baˬ hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ te gaˇ k'aꞈ te ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ beuˆ tawˆ la ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ piˇ, g'a veuꞈ g'a te piˇ, shu law shuˍ la piˇ, yehˬ te chehˇ g'a tuˬ, mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ ciˇ g'a tuˬ, vuiˬ yehˇ g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ ga piˇ tuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ luˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi ma kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a keunˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon maˇ hpehꞈ la k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ca lawˬ dawˬ lawˬ ve, yehˇ lawˬ ve, biˇ lawˬ ve, cawˬ lawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na maˇ shiˍ. Chi pa taw mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ htaˇ canˇ paˍ teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ k'o kaꞈ naˬ beuˬ htaꞈ cuˇ leh te luˬ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha pfuhˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve dawˬ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve G'uiˬsha awˬ kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw biˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ pa htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ kuˬ hkawˇ nawˬ kaˍ laˇ tawˇ yuˬ leh, nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Yawˇ kuˬ ve hkawˇ nawˬ kaꞈ peuˬ laˇ awˬ yanˇ cawˬ htaꞈ na yuˬ loˬ. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, yawˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ na chehˇ ve. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ hkawˇ na chehˇ ve. Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh laˇ leh yawˇ geh laˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve. Taˇ kuiˬ taˇ baˬ yawˇ kuˬ chehˇ ve, yawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ kuˬ chehˇ. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, yawˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ na chehˇ ve. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ hkawˇ na chehˇ ve. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ yawˇ chehˇ mehˆ k'ai ve chaw k'awꞈ la tuˬ, naˍ paw k'oˆ leh yawˇ kuˬ hkawˇ na nuˇ nehˬ ve hkawˇ htaꞈ kuˬ chehˇ. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, yawˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ na chehˇ ve. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ.